Hamu akkadongan sahuria marpungu dohita nuaing di bagas joroon patupahon parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Doa kasarita diusung ibana jala akka pardangolat tadi porsan. Alani pangalosiot ta ibana tartulang binahen hajatot ta ibana mabugang ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangat ta jala binaheni bugang na malum hita hilala. Taida ma hidup ni hapor siauta nama hapor suon dohot haleaon alami hita. Hitahiando na ikon hona burani patik alai sude burai nunga dituhuk Yesus anak ni debata parholong roha nasu hatu dosani atong tasomba ma ibana marende mahita. Mari hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia na tumo palangit doh tanoon. Amen. Situani malim si songonido na tama dihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na so mambolat sian akka pardosa, na onggabe tumimbo sian akka banua gijang, na so pola ganup ari songon akka situani malimi mambuan jumulo pelean taringot tu akka dosa sendiri dungi taringot tu dosa nit natoropi aisa halidoi diulahon di nama melehon diri na ibana. Haleluya, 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 haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus namate tarsilang doho humopop hami halak pardosa, alani holong ni roham nagudangi di hami, ajari mahami paingot-ingot ho, na targatung di hau pinor silang humopop hami. Ai hodo haporusan nami, maradopon rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panolsolion ni roha. Sesesa jala urati ma dosa sian rohanami marhitete tondim na badiai. Jala pargogoi mahami maralhon roha sibuk dohot hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami laho mangihutonho. Na mangulu jala na manggomgomi rap dohot amai dohot tondi porbadia ro di saleleng ni leleng na. Amen.
Tangihon hamu mapatik nedebata dihita imanatar surat di sadak Korin onom ayat 20. Ai argado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu madebata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tondimuna ai debata do napuna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulah Huriani tuhatta tatopoti madosatta tu debatatta jalata pangido ma hasesaani dosa di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami nadi banua gijang pargogona suhatu dosan pardenggan basa doho jala ro di saleleng nilelengna do asini roham saimar pamuati maroham di hajaton nami jalasai unang be ingot akka dosa nami ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sai unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami
alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus, tung dipatuduhon hodo asido hot holong ni roham, dinatar silang ho dihau pinar silangi. Marhite silangi ditobus hodo hami sian bura ni dosa, marhite silangi roho makop-kop hami, marhite silangi hamatean diubah gabe hangoluan, marhite silangi tadap holong ni rohani debata tu portibion, dipasahat ho dirim tu hamatean, gabe pelean nama ngulu, laho paluan hami. Urasi maroha, pikiran dohot ngolu nami, asa marlas ni roha hami, paimahon harorom. Sesama dosa nami, asa unang mabiar hami midah matean. Lehon matu hami pakirimon nama ngolu, asa masihol situ tu hami tu ngolu nalhot, ro di salering gelelengna. Asi maroham di hami, loas mahami parjambar di surgo hasonangani, asarap hami dohot akka suru-suruanmu. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Aidang adong imbar nii, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan naga pipitor binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite hapor seaon ni mudarna, hasangapon ma di debata na dikicang. Oh
hatani debata turpuk dihita di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, imana tersurat di Psalmen 22 ayat 2 sahatro di 12. Ale debataku, buasa tung tadi konomu ahu, sai mandodaudo akka hatani anggukon sian hatuauku. Ale debataku, sai jojo do ahu arian, alaidang mangalusiho, jala borngin pe dang jupang ahu hasonangan. Aina badia do anggoho marhabang sahon akka puji-pujian Israel. Marhaposan tuhodo akka opunami, posdo rohana sida, jala dipalua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jala malua manasida, marhaposan tuhodo nasida jadi dang tarurak. Alaigia nama yanggo ahu, dada jolma haeleson ni halak, jala parbilean ni natorop. Sude akkana mardida ahu, marekelek-kelihon ahu, dipangangang do babana huhut mangupir-upir. Tu Jahoba manian dipasahat, asa dipalua ibana, dipangolu manian ibana, ailomo dorohana mida ibana. Hodo tongon nama nait ahusian apuan, si papos rohaku mangocop bagot nidainang. Dung tubuh ahu, sai hodo parsigatungakku, sian butuhani dainang dope sai hodo debatakku. Unang mandau-dauho sian ahu, ai donok nama parmaraan, ai so adong si partupak. Ima sahatna, martua doaka na tumangon hatane debata, jalano peopsa. Amin. Nati
di bagasan sada pandiangion dohot dongata saha porseon, di sandok portibion, tahtidakkon maha porseantai, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, imana tinumpon si Maria, naga begabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumo nambernit di pangumoni silatus. Nam tetar pajau do ibana di haupinol silang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahunul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana kemang mulak sokutu tanoon, manghun halak na mangulu na mate, au porsia di porbadia, jeladong sada huria nabi, huria hatapan halak Kristen akan abadia, dohota sesane dosa, dohot diatena mando, mulak mangulu sokut di halak na mate, dohot di hanguan na soda sudah. Amin. Idido
sadoi di Bandung darna durus disi di wajib tungholang rohaki Mida silang di Golgatai Ku pasalon diriku tusi Tepat surga partalan aki Damai ni debata na sumurung sian salut na roha, ima na mengeramoti atau muda pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Menakadungan saporseon turpuk jamita dihita di hari parningotan hama mate ni Tuhan Yesus Kristus, imana nenet sian Evangelium Lukas bindu 20 mamuka sian ayat 44 1 ayat 40 songonon hatane disi. Jala mareak pukul 12 songkop ma nahulum tu sandok tanoi satro di pukul 3. Ae makolum matane ari. Jadi maribak ma hire-hire na di bagas jorei bola 2. Dungi marsuara ma nagugo ma Yesus ninna ma. Amang tu bagasan tanganmu mau pasaton diku. Jadi dung dudoki tosma hosana. Marnida nama saya letnan ni dipuji madebata ni nama tutudo halak na tigor roha doon. Jadi sudena turopi namar luhut mainundur marsitopuk andorana marnida nama saya laos mulak ma. Ujah usah sapat pulsia. Ale mandau-dau do jong saluhut akan natu mandai ibana marnidasa songon songoni akka poropuan namang ihuton ibana siantano Galilea ima sahatna. Unda kadongan saha porseaon di bagasan gua ritu hata Yesus Kristus ditiki peralihan tahun 1930 tu tahun 2000 masa do di Portibion istilah na di goaran na Y2K. Aku foto di ingot hamudu menang daun. Ima ra satu sunai ingot pe molo di rimang-rimangi ulu doga be mekel aka i tahun. Ditiki didok akana malo. Sistem komputer di peralihan tahun 1910 tu tahun 2000 abad na salpu tu milenium pasti do mengalami gangguan alani boido perbankan gabe sega sistemna boido pesawat bui gabe madabu topu boido listrik manang mulu dihita pelon mate lampui ditiki peralihani bahasa songoni udah koboto ale ini na hujah-hajah songonon ni dokon lau patorakoni digompar hod songonon di perangkat lunak milenium adong bak nida istilah bak dak kebutuh yatu siamu menang daun jadi lau manuraton aka ahli na parjolo komputer dirancang oleh ulan 3 tahun songoni dungi peralihan abad peralihan ke milenium gabe ikon mubado contohna gabe dang diatusi komputeri molo di curaton 80 lapatanna 1980 manang 90 ido 1910 sada alai dang bui diatusi nasida ala 2 digit gabe dang diatusi nasida bui do gabe sarupa 2010 sada dot 1910 sada ninna tiki dako boto di ingot hamu gempar do portibion tiki jadi au petiki dijanji akola do. Jadi peralihan tahun dung saya
manjaha jujur tahun lau bubar hudokon tuhur be malilin. Mate na malilin nantok listrik ala Y2K ini tiki. Bah mau malaput ruas di ba manor lilin satu lapo habis lilin. Sudah portibion pai mai mahon. Jangan-jangan terjadi nani dok nih. Perbankan komputer naga sursar, pesawat terbang merdebuan, torop do halak di tahun 10 tu tahun 2000 dang olo mar pesawat bayakonamu mak di peralihan ini. Suatu mada butuh pu nina. Pina ima mak tiki ape dang adong namasa. Biasa do. Tak terjadi ramalan ni aka namaloi. Gudang jolma namar parohaun. Adong nasian TV, adong namarimahon san radio, adong sian gudang malau pai maimahon menyaksikan apa yang akan terjadi dengan Y2K ape dang adong. Menakadongan sapor seon. Ditiki mate Yesus di Golgota. Holan segelintir jolma do namar di dasa. Alai pakor honna gebemuba pardalanan ni sejarah portibion. Pina ini hama mate ni Yesus Kristus. Molo sinakin sudedo portibion mamereng HP 00 terjadi. HP otik don mamereng, HP terjadi sesuatu yang luar biasa yang menghantar kita kepada zaman sekarang. Pengaruh dari Yesus Kristus mati di kayu salib. Luar biasa tuh hati. Di tahun 1990 lalu, bulan Mei, tiki parningotan hana naik Tuhan Yesus Kristus, paema angkot au di moloaheu par sarula di son, di laporem sarula lau ketujan ciakola. Uhut menonton TV, di sido diumupon lengser Presiden Soeharto marsurak sudah jelema. Sudah natiki imam BGI mengetahui peristiwa itu, menyaksikan dari televisi, menyaksikan atau mendengar dari orang lain pasti diboto do di dia nasi tiki. Idom bena satu naik au wingot do. Soeharto lengser au dilaporem. Itu. Menakadongan sapor seon. Tulu penginjil. Panurat Evangelium. Matius, Markus, Lukas. Dos do manuraton. Ulum do portibion. Mamuka 12 1 jam tulu. Sama-sama menuliskan. Pasti parningotan manangdang langsung pe si Lukas. Manangdang langsung pe si Markus. Ale sumberna adong sian-sian. Pasti do parningotan na ala dibereng di sini disaksikan betul. Ala ni seturpuk tahun taida di Papua si Lukas yang tidak bisa dilupakan dari peristiwa kematian Kristus. Yang pertama adalah tanda-tanda yang terjadi pada saat kematian Yesus Kristus. Itu tanda-tanda nak. Heado hamu manghutun gerhana matahari. Dedo dak koboto di dia hamu di si. Ale tiki heado parrohaun tiki gerhana matahari sude manuk hohom seran burngin. Sude pidong songona nang modom. Ale olan 10 menit lewat pitor martahuak manuk seran pagi-pagi. Pitor makuling ga kapidong. Sude songonima berubah. Gerhana matahari dona masa di Tuhan Yesus tiki mati? Ternyata tidak. Bahasa aib mate ni Yesus, parmate ni Yesus ditiki pasca bulan pasca itu bulan itu bulan purnama dan tidak pernah akan terjadi gerhana matahari pada bulan purnama. Jadi itu bukan gerhana matahari.
Kegelapan itu bukan kegelapan gerhana matahari. Alai sesuatu kegelapan yang dikirimkan oleh Tuhan sebagai tanda kepada dunia ini. Tanda tu portibion haholo meni. Arot pe upaboa alapatan. Tanda kedua, ima maribak hire-hire. Sian gincang satu toru. Dungi manukun ma akajol mai akan apistari. Hire-hire na dia do. Tang di pobua si Lukas. Ai di bagas joro di Yerusalem adong 10 tolu hire-hire. Ada 13 tirai di bait Allah di Yerusalem. Tirai yang mana yang sobek. Adong na mandok tirai bagian luar, pintu luar tu bagasan. Alai sebagian besar mandok yang memisahkan ruang kudus dan yang maha kudus. Jadi yang maha kudus itu dimasuki hanya oleh satu kali setahun pada Yom Kippur, hari perdamaian. Jalaikon maridido malim tusi, manguras diri. Jalaikon disiat imana do, binatang lau manesa dosa ni mana dot keluargana. Baru pebui mana masuk tu bagasan. Patu pahon pendamaian atau penghapusan dosa. Olan malim na pinilit durbu itu sih. Maribak masian ginjang satu toru. Lapatan na akses kepada Tuhan tidak ada lagi penghalangnya. Bisa langsung. Itu lapatan na. Noeng ada lapatan ni tanda-tanda kegelapan dan robeknya tirai itu. Ada dua hal. Kegelapan adalah tanda penghakiman. Dosa seluruh dunia diapehon, dibebankan, diletakkan kepada diri Yesus Kristus. Kalau dibuka hamu di Kisah Para Rasul 2 ayat 20, manang Yoel 2 ayat 2. Dan dikutip isi Petrus dosianti kimar jamita. Masa do haholomun andorang soro Tuhan ini, penghakiman Tuhan ini. Mulu si Amos mandok masa do haholomon andorang soro ari Tuhani. Asa haholomon ni manan pataridahon tu hita namarnida debata manguhumi dosai na diapehon tu Tuhan Yesus Kristus. Dosa ni se dosa ni hita. Lapatan lapatanna dakya masalah remeh dosa bagi Tuhan. Bagi Allah dosa itu dosa dan dia benci akan dosa dan setiap dosa harus dimurkai oleh Tuhan. Bukan hal yang remeh. Kita sudah menganggap remeh dosa. Kita anggap itu hal yang main-main saja. Padahal dosa itu dibebankan kepada Kristus. Dosa kita. Duna perjulu tengok. Tanda kematian Kristus yang pertama adalah kegelapan. Kegelapan itu mengatakan kepada kita, ya dosa tasanulutna dituhuk Yesus Kristus tuhita. Gelap, penghakiman itu gelap. Dan dia harus dibebankan kepada Tuhan. Akibatnya apa? Akibatnya karena dibebankan kepada Tuhan, maka tirai robek dari atas ke bawah ruang Maha Kudus. Dan kita sudah mempunyai akses langsung kepada Tuhan melalui Yesus Kristus. Marhite Yesus Kristus. Marhite 2 tandaon, adong pesan na kuat sinak ini. Sekali lagi, dosa itu bukan persoalan yang alani urui tamar dosa. Jangan dianggap remeh. Margabus otik pe unang sasitong na ali mulus sutu bae sudah terlanjur bae nonte.
Makanya mau di telepon hamu, di dia hamu OTW apa di kamar mandi dope hamu. Remeh bagi kau, bagi Tuhan tidak. Kristus harus mati untuk menanggung itu. Itu Kristus sendiri kon mati, lo menanggungi. Napa dua hon namun nakadongan. Yang tidak dapat dilupakan dari peristiwa kematian Yesus, Lukas gambarkan marhite-hite, mau di bahasa Indonesia didok. Ya Bapa, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku. Dan sesudah berkata demikian dia mati. Ayat 40 ono. Lau mate Yesus diingot imana pesalmen 30 sada ayat ono. Ke dalam tanganmu aku serahkan nyawaku. Engkau membebaskan aku. Ya Tuhan, Allah yang setia. Dikutip imana sih ini. Nah menarik kamu nakadongan sapor siau. Molo ringga samu manjaha renungan prapaskatai sian Injil Lukas di sian Evangelium ni Lukas. Molo dijahamu satu naing ngadi pitorak pola marjamita iba di son. Dangan be ingot hamu masudi. Ngadi surat ton disingkat setiap hari sedikit-sedikit. Lau mati Yesus terengah-engah, nafasnya biasanya orang yang dihukum mati tidak bisa lagi bersuara dia karena sudah mendekati kematian. Nggak susah sudah. Alai diturpuk tahun mandok. Ya Bapa, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawa. Biasana tang yang nihalak Yahudi don. Deno. Hal ini menarik, Yesus tenang do mandokon. Ala patanion. Yesus berseru marhite-hite suara nagogol yang nyaring. Diserahkan di pasat di mana tondina tu di bata. Bukan berarti dia mengerang kesakitan. Daksongon hita, molo hacitan, aduh Tuhan nina. Molo susahit badak pola na ingot Tuhan ni. Daksong ini. Tapi Yesus berkata sudah selesai ke dalam tanganmu aku serahkan roh ke dalam nyawaku nina nalapatan nih imana di dalam kendali dia do kehidupan dia. Segala sesuatu di dalam kendali Yesus. Tidak ada orang yang bisa merebut hari-hari Yesus memperpanjang atau memperpendeknya. Mereka mau di taman Getsemani. Bui disuruh imana 12 legiun pasukan malaikat. Bui. Olan disukun. Ise diluri ho. Yesus yang Nazaret. Audui pitor martinggangan sudi. Bui di malu Yesus. Bui. Tetapi kendali bukan di orang-orang musuhnya yang menangkap dia. Tetapi di dalam tangan dia sendiri. Hidung beda di pasat di mana. Molo hitahon isi nama rumah mandok ngoluna di tangan muna. Berani kamu mandok, nguluku di tangaku. Berani. Dan berani, alai songoni pangalahota. Sering mengulu kita seolah-olah hidup kita ini berada di dalam kendali tangan kita. Anon duk songonon au sikola tuson. Bu songonon ngaduk kepeku baik songonon. Itu kan di dalam kendali tangan kita. Yakobus bilang nang nidokon ho nunggu tahun naneng roh lutusan mango partiga-tiga tuh sama partiga-tiga mangomo sami songon duhut do. Songon bunga-bunga do. Satokin tarida marsokot so tarida be. Kendali itu di tangan Tuhan. Tetapi kita sering ingin mengendalikan hidup kita. Itu sebabnya kita takut akan hidup yang akan datang karena kita tidak bisa mengendalikan. Mau kita adalah kita kendalikan sendiri, kita sendiri. Oleh karena itu, karena Tuhan mengendalikan, Tuhan bisa mengendalikan, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan yang mengendalikan. Maka kita tidak akan cengeng. Itu molo gagal hamu sianon mungkin bukan di situ Tuhan ingin.
Kalau gagal dari sebelah sini, mungkin harus di kanan Tuhan inginkan. Segala sesuatu bisa Tuhan pergunakan untuk kebaikan kita. Maka kita tidak akan cengeng. Muna kadungan sa porsiaon di bagasan gua itu ate Yesus Kristus. Ya doa menonton MacGyver. MacGyver menang James Bond. Ini orang tidak pernah susah. Ditakup penjahat songon dia saya adong akal na. Pitor topu ma adong tangga. Pitor topu ma adong senjatana. Pitor topu ma adong mobilna. Pitor topu ma adong tang. Pitor topu ma adong macam ma. Dak ya susah. Bui melolos terus. Dedo, kenapa begitu? Itu fiksi. Dia bisa mengendalikan semua keadaan. Itu fiksi. Kalau kehidupan nyata kita tidak begitu kan? Dan setiap hari kita bisa lolos dari penderitaan sesuai dengan keinginan kita. Tidak. Memangnya kita Tuhan Yesus. Tuhan Yesus saja punya kendali, tidak mau begitu. Mudah kadungan sapor siaon di bagasan gua tuata Yesus Kristus. Yesus menjalankan semua rencana Tuhan. Karena kendalinya ada pada dia. Karena dia Tuhan. Bahkan dia pernah berkata makanannya itu adalah melakukan kehendak Tuhan. Di Yohanes 4 ayat 24. Ditiki sisiana roh. Dengar makatai Yesus atau Bursa Maria, makananku adalah melakukan kehendak Tuhan. Jadi Yesus terus hidup melakukan kehendak Tuhan dan kendali ada dalam dia. Buasa bu isong ini, dido kan? Muna kadungan sapor seon hero hamu mamereng ice skating dan na balet-balet di esi. Narung namar balet dari make es adam. Dedo, aku musik na. Buido pas songoni gerakan ni luar biasa mau diperhonamu. Jago na iya lakoniku. Kuncinya, ternyata kuncinya mereka menari di ice skating dengan nyanyian dan dia tahu ketukan-ketukan nyanyian itu disesuaikan dengan narinya. Yesus begitu. Dia hidup disesuaikan dengan kehendak Tuhan. Maka dia tidak akan pernah dikalahkan oleh penderitaan walaupun sakit. Jangan pernah mengecilkan penderitaan Yesus. Ngahudok Tuhamu tiki martang yang gimana? Keluar huruf nih, marsapur dot mudar, itu adalah depresi besar, depresi berat. Tetapi begitu dia berdoa, dia tahu, dia melangkah. Kenapa bisa melangkah? Karena dia tahu tujuannya kemana. Untuk menyelamatkan manusia. Untuk menanggung dosa-dosa dunia. Maka dia dapat menyelamatkannya begitu. Dapat melakukan semua yang dikehendaki Tuhan. Asa molo naeng, molo hita mardalan seirama dengan kehendak Tuhan dalam hidup ini, maka kita akan tahu kita tujuan kemana seirama Tuhan, maka kita tidak akan pernah menjadi orang Kristen yang cengeng. Dang namandok kula na mekelekel sukacita daw. Susah tapi dia tidak cengeng. Karena dia tahu kemana dia pergi dan apa tujuannya. Dan apa misinya di dunia ini. Yesus mengendalikan segalanya. Nah, pataluhan yang tidak pernah bisa dilupakan adalah reaksi penonton. Adok tulu penonton di Turpuk tahun. Nah, parjolo penonton ima letnani. Napaduahon natorop sekitar salib. Napatuluhon sisian ni Yesus na mangihutus ni Galilea mandau-dau.
Unang uluam mandau-dau. Upa balik masih na mandau-daun manda. Dung ditakup Yesus lari bedo sisian ni. Ali adong do sahalak sisian na jago. Mulu jahamu di Matius. Manang dungi di hutan si Petrus mandau-dau sianda dau. Mangi hutan Yesus sianda dau salaka tumat suadahon Yesus. Untung saja ini yang ayat 49 nama dau-dau dang disukun mesti adong na sisian Yesus pasti mesti suadahon di. Maka jangan ambil jarak mengikut Yesus. Ikut Yesus dari dekat. Kalau dari jauh hanya perempuan yang bertanya kepada si Petrus buru-buru. Kesaksiannya tidak didengar di pengadilan. Buru-buru masyarakat nomor 2 di Yahudi. Tormabiar di mana? Daku tandai. Unang ulu amu mamering. Mangihuton Yesus. Siana dadau. Nepaduan perwira di ayat 47. Manang let nani. Dung di idai mana, di dokon di mana. Mau bahasa Indonesia, sungguh-sungguh. Orang ini adalah orang yang benar. Mau let nanon komandan don. Mangihuton sudah pasukan. Ala komandan bagian pembunuhan, manang penggayan penghukuman mati atau hukum salib. Ngaliling diberingi mana una kana songoni. Dak sehali 2 hari. Alisian sudah na disparsilakon olan Yesus sudah dokon di mana ondo tutu anak ni dewata. Natigor dengan anak ondo tutu yang benar orang yang benar. Dedo. Bahasa di suraton si Lukas. Ini adalah untuk mengkonfirmasikan, menvalidasikan Yesus ima dakolan gabesi paluani sude halak Yahudi tetapi semua letnan itu sendiri juga mengakui sayang dang di Papua gabe Persea manang dau. Napatuluhon kerumunan orang banyak natorop na sekitar silangi. Dung di payuti-hut ujungna manol soli. Kalau di songon-songonon di bayan di dopuk anturan ame, melalui halak Yahudi itu menyesali. Satu naik ke halak Arab, melalui beri kamu, melalui halak Palestina ditembak ke Israel mate, dungin lalu kubur songon-songonon do halak Palestina. Menyesali. Ini menyesali. Orang banyak menyesali apa yang telah terjadi. Buasa kebe menyesali. Dengan panghiduan ini pak, dau. Hati-hati dengan arus suara banyak. Itu. Kan malu di Indonesia pun pesong ini, malu lau mau tu pasar Cisadasan, dungi soraki hamu mah, maling, napi terus di julma di pamate, apa so maling. Hati-hati dengan ikut-ikutan. Jut tu tapi songoni di bagasan ngulun. Dah. Syadu sono jauh bah sono gabe sogoro hak tu sih. Tapi sorok hubungan muna tu sih. Itu dongan muna dong marbadai. Gabe doh tamu maring marbadai tu sih. Gabe mar musuh tu sih. Unang gabe sih manosoli. Orang banyak pun begitu. Ihuton dihasut di apa? Pasilakon, gabi ujungnya manor soli mai mana. Untung masih bisa menyesal. Bagaimana kalau tidak dikasih kesempatan menyesal? Ido mbena parasingan si Judas si Petrus sama-sama menyesal. Yang satu menyesal tapi tidak mau bertobat. Yang satu menyesal tapi bertobat. Akhirnya gabe tiang partunggul nih Huria si Petrus. Si Judas ikut so bertobat di mana? So mancalo pengampunan Tuhan. Reaksi orang banyak, hati-hati.
salinai mo nakadungan sa porsya. Tuhan benci akan, Allah benci akan dosa. Sekecil apapun dosa, bagi Tuhan adalah dosa adalah sesuatu yang dia murkai dan dia benci, harus dia hukum. Itu makanya ketika Yesus mati, penghakiman itu, hari penghakiman, seperti yang dinubuatkan oleh nabi-nabi Yoel, Amos, dan yang lain-lain, ketika penghakiman itu terjadi kegelapan sebelum datang. Penghakiman itu ditimpahkan kepada Yesus Kristus. Dosa-dosa kita ditimpahkan kepada Yesus Kristus. Maka kita mempunyai akses langsung kepada Yesus Kristus. Langsung tanpa perantara. Kalau martangnya peamu udah kulau joun pandita, tangnya kon pandita serana menjarap tang yang di pandita. Dedo. Saya menjarap sarupa do, lain mau dukung kamu mamang pandita. Minta dukungan doa, lain itu dengan minta didoakan. Doakan sendiri, tapi minta dukungan doa ya kita doakan. Karena kita sudah punya akses langsung kepada Tuhan. Tidak ada lagi pentara. Tuhan sudah mati untuk kita. Pasu-pasu Tuhan ini maita salutna. Amin. Morati Tuhan ala dipaingotodo hami. Nunga mate anakmu Tuhan Yesus Kristus dia benar silang. Lau manuhuk dosa, dosa nami Tuhan. Jala ukap dalan di bain ho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus lau. Marsaur toho mardame doto Tuhan. Mulai tema Tuhan ala di leon ho di hami asisan dosa di bagasan Yesus Kristus namate umoko pahami. Paingot kami tok-tong Tuhan ia macai arga situ tuh hami ditobus. Ala ni kon arga ubain hami ngulu nami Tuhan. Gabe songon tanda mulai tonami tuho mangulu mahami hombar tulomon ni roham Tuhan. Mulai Tuhan pasu-pasu hami salutna dongani hami di bagasan ngulu nami siganu pari asa toktong huingot hami saluhut ni ngulu nami di tangan medo Tuhan. Mari Yesus Kristus tangin matang yang namion. Amin. Vina
masuk ma itu sakramen perpadanan abadia, endeta sada 52 ayat sada. Jesus amorosa, dosani potimion, pangoluhami. Jesus amorosa, dosani potimion, Jesus amorosa, dosani potimion, sai personam ami. Amen, amen, amen. Dameni debatana sumurug sian salot roha, imana mangaramo ti ate muna rohamuna, marhite Kristus Yesus, amen martang yang meta. Ale itu ande bata para si rohana sumurung, amanamina di banua ginjang, asi roham, topot mahamina pungudison, andorang hupungan hami anon parpadanan badai, lematon di perbadia tu ganup hami, asa di tubuhon haporseon na mangulu di hami, asa positu turuhan hami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami, pargugoi mahami matsuadaon diri nami, asa tariuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa di tubuhon haporseon na mangulu di hami, saya taiti marohan hami asala malungun hami di banua ginjang, asa saya masihol hami paimahimaun haroroni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naung pinamon ni debata tasakap noeng mangaton parpadanan na badiai. Di bahini tatimbangi majumolo manang natau hita maruran badia asa unang hunauh manang isi sian hitaon. Ay holan na unduk roha jalan na manosoli rohana alani pambahenan na soture. Jalan na manopoti dosana, jalan na porsyari hasani dosa na pinatupani Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan badiai. Ale aka na dohot marulan badia unang bedi oloi sibolis. Unang bedi datati mardusa. Tung padaw hamu marwamuna siani. Tunggo tapon hamu mahosom dot lateni roha. Alai paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate jalan nang mulak manguluh mokopamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan badiai. Di bahini tataka si majulor hatabe. Jala ulus ima sukun-sukunon rimah hita jongjong. Di parhatu turuham do halak pardusa husian hatu tubum alani pangalosim di patikni debata molo di parhatu turuham dok maulu. Namarsak do roham alani dosami jala di pangi do roham naing malua hono aeng san dosami molo songi roham dok maulu. Di parhatu turuham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tanoon panguluhon pardosa ibana naung mate dot mulak manguluh mokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu turuham dok maulu. Na ulo doho manggota pun sian roham laten ni roha doto som ni roha. Aku puni ulo doho mardenggan dot halak na mangarsiho. Jalan na ulo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham. Sesau ni debata sude dosam molo songon ni roham dok ma ulo. Atong tapaun dok be marohata jala tatopoti masude dosata. Ihutonamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami maritete Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang do hami ali jot-jot ulau se hami patikmu. Tama do na mami noeng do molo balosom tu hami na humpar tu pambahen nami. Alai alani gudang ni asi do tolong di roham do asal ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehon mokop hami alani umbaena hum hami mangido tuho. Asima roham di hami saya jalo mahami saya sesa madu sudi dosa nami jala lehon ton di perbadia tu hami asa margogo hami mangalo na sadosa dot mangulang na humpar tolomoni roham saliling di tanoon dope hami. Amin. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna. Jalan nama uas di asini rohani di bata. Saya sahat ma Tuhamu na hina porsan muna. Mangasaun hatani Tuhan Yesus do manudok Tuhamu. Pos marwa muna. Nunga sisa salut dosa muna. Marhite-hite guarni di bata. Ama dot anak doton di perbadia. Amin. Aliama namina di banua ginjang. Saya pinar badia ma guarmu. Saya roma harajonmu.
Saya saut malomani roham di banua tongaon songone di banua ginjang. Leo matu hami sadari on hanguluat siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togi untuk pangunjunan palua mahmisan pangago. Ai hodo na punah rajaon dot hagugoon rodia sangapun saliling-liling na. Amen. Undul maita. Indeta sada 50 ayat sada. O Jesus long sinea di hauna pira silang roham tokong daulat nang ujung otar hilang marutang osami di tanah dosa nami asiraham o Jesus. Atong tangan namu matonan ni Tuhan Yesus lau padirion parpadanan abadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borginai uji tarjehi bana. Tidok ma mauleate. Tungi di ponggolo mai di parleho matu akase seana. Puhut maridok. Jalo hamuma jala pangan ma. Dagi kudoy na niliho tu hamate anu moko kamu. Bayan hamuma songoni bayan paringotan muna diau. Jaladum sunasida mangan dibuat mapanginumani. Tidok ma mauleate. Nungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginamanon pada naim baru mau marhitete mudarhu. Nani usian moko kamu bayan hasani dosa. Saya bayan hamuma songoni bayan paringotan diau. Atong Roma hamu nungarade sudah ida jaladai hamu ma dengan bahasa ni debata. Sai palingga sotoniku, sai rading nonasa,
Rasuhu doa kahiti, rohakon dinahu piki, simoni panganon, di bagasan parpadanan. Aira sotado roha, pina tupani Jehovah, ikoton di parbadia, pabotohon itu iba. Tuson maho ale tondiku, dinama uas malehong, manjaro basani Tuhanmu, binaradenai dihong, Kilehon Jesus no dagingna, marhite-hite rotion. Kilehon dohot domudara, marhite-hite angguron. Ay nang toktong peganu pari, mudar na mangurasiaw, utiba na soman sadi, manogutul lambung naw. Ay nay au mangan parpadanan ni Jesus Kristu Tuhaki, na padamehon parpadan, na pasonakon rohaki.
Asiroham diawa Jesus, tupahiau sadarion, ai hatami dohu patulus, manganon parpadananon, atong patiur marohaku, marningo tenggani basam. Imanatinan mi dosaku, binain ni holong ni roham. Hatogu haposeahoku, dihasasai ni dosaki, marsidio manbain rohaku, dimudar minadurusi, sai Roma Tuhaku, marhite kiat padananon, joro mabai nuai rohaku, o mana punya autokton. Tuson maho ane tondiku, dinama uas maleho, manjalo masani Tuhanmu, pinaradena iniho, Jesus do daging na mahite-hite rotion. Pilehon dohot domudar na marhite-hite angguron. Ainaing togtong pegano pari, muda na mangurasya, uhuti ba na somasa
Debata Sada-Sada 2. Sada-Sada 2 ayat 2. Halleluja, di Jesusi, tarehon hosana poni, nang bepuji-pujian. Dilehon domudarai, mamuri kita sasude, parade hati koran. Tenggan bersorak tatu Tuhan Madiana, sanggup doku huriana. Prima to jong-jong. Martangeng meta. Puji matuan debata ale tondiku jalan asa rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji matuan debata ale tondiku jala unang tung halupaun dengan ibasana sudena. Ibana norman esa dosam sudena jala ibana pamalu maka sahitmu sudena. Ibana paluahun hosam siana magawan jala dileon tuho dengan bahasa dot asini roha. Parasi roha jala perdingkan bahasa dot tuan debata labat tarimas jala parasi roha gudang. Dang di lain tu hitana hombar tu dosata. Jala dang di baloson tu hitana hombar tu haja totta. Songon ni asini rohanin ama-ama tu aka anak konna do asini rohani tuan debata dia akan nama keberi mana. Nunga takas di patudun debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumoko hita uju pardosa do hita. Atong lama lua mehita nuaing sian rimasna. Dungga biparpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di bahani saya pujioni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambayanaku tu Tuhan debata ulat nyon do saliling-lilingna. Amin tatangeon mat peleata. Ali debata manami dari Banua Ginjang odo haroroani salut selam leo na denggan dot nasa na uli basa na maulu itus. Upasa tami masih analele metu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na utus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti hasa pors aso parsia kami pilihan non patimbulon harajaw mo di tunga-tungani huriam do di portibion. Buhay marwan nami marhite-hite tondim. Asalam tanda hami gudang selam leo metu hami. Asalam gir-gir hami mandok maleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dari Banua Ginjang saya pinarbadia maguarmu saya rumah rajonmu saya saut malomani roham di Banua Tongaon songon di Banua Ginjang leh matu hami sadari un hangulat siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami tuge untuk pangunjunan palua mahami san pangago Hai ho dona puna haraja di pasu-pasu jadi ramoti tuan debatama ho disondakon tuan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho disondakon tuan debatama buhina tuho jala de parsaor honda mena tu tondim Amen.
tauduti muse dohot ulau nahohom. Mari Minggu jam 5 pagi ima kebaktian pasca subuh manang buah-buah hijuk di bahasa Batakna jam 5 pagi. Tu umum dohot tu sude aka lansia. Latema. Angkat dulu. Ini diangkat. Didolokadui silangi Tuhani sapudar sapti jurdoi Jesus mate disi asa malum dibain sudea kagondok rai dibani Tuhan rohaki nida silang di Upasot diriku tusi dapat surga perdalan aki. Hamba kadongan mangara di mahita tu ulaun hana hohom ta buat bima inganata martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Marede mahita opa-opa sia sada 1 2.
Mar hite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia na tumop palangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di amai. Naok patauhon hamu majalo tohap di bagasan hati uroni. Sitianon niak kanabadiai. Ainunga diroro hita sian gonggoman ni hakulumuni. Jala di paucat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana maadong di hita haluau ni ima hasisaan ni akadusa martangiang mahita. Alia manami na marhabang sa di banua gijang. Madok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Aidak hasuhatan holong ni roham tuhami. Disuruh hodo anakmu nasasadai tu portibion, manaon ragam sitaonon, haleaon, icah-icak, pastap dohot tijurpe, rodina manaon hamatian laho humokop hami, asamalua hami siat dosa dohot sian hamatian nama noktongi, rodo hami saunari tujulum, marhite parningotan ni sitaonon dohot hamamati ni Yesus Tuhan nami, naeng uhir turohanami bernit ni sitaonon nai asamarhitei nian uhir turohanami balgani holongmi asamabir hami tumadi koko hubelehon hami mahdiri nami tuho urasi mahami marhiti-hiti mudar ni Yesus anakmi asatung badia hami jalatakas malua hami sian gonggoman ni dosa dohot hamatean. Amin. Hudul mahamu. Marede hita. Sai
mangaluja jala mahiu Tuhata Yesus Kristus. Dung ditakup ibana di bodari ni hari Kamisi. Dang maradian nasida mangaliai ibana. Marsitutu nasida patubu siti dangi gap-gap. Asa tungbulus rohani silatus maddabu uhum hamatean. Nung ngama ragam di bahas silatus. Didok naik paluahon nian. Hapelam gadda do bernitna diahap Yesus. Ditanggali do bajuna. Dilicingi ibana. Nunga mamuka mabugang pamatangna jala mabaor mudar siani. Nunga dibahen sungsang duri tusi macucungna. Jaladang maralang nasida mangalobuti. Asa dohot sian si macucungna mabaor mudari. Di dalam nakok mataniari di hari Jumati. Lam maniak ma akka bugangi. Mamerek si taono ni Yesus. Dada lam moru panosak nasida di Yesus. Sahay songo colman na mawas di mudar nasida sudi. Lam gogo tahe nasida majuhon asa di parsilakon ibana. Ujungna dibuat silatus mahaputusani. Asa di parsilakon Yesus. Nak pedang adong salana. Jalari dong ibana. Lias ibana siani. Marsurak majahudi majalo Yesus. Dibuat nasida ma Yesus tu Golgata mamulus via dolorosa. Mamulus dalan si taonon. Molos songon nalaba Yesus. Disurahi huhud diojarhon. Sipata ma tinggang ibana. Jala sipata laos idodoni hau parsilang nadok doki ibana. Nung ngalam suda guguna alani lojana. Dohon alani mudar naung duru siap pamatangna. Hehe ibana dia pehon silangi. Tukap ibana muse dang tartuhuk nabe. Dina sotolap cabe mabuan ditakup nasida ma si Simon kirene. Laho mabuan hau parsilangi tugul gata. Dung saha tugul gata. Lam gugoma marsurak-surak akka Jahudi. Sahay songon na sobu pakilalaan na. Mamereng hinaparir si taonon ni Jesusi. Di Golgata. Di piakon nasida mahau parsilangi. Dungi dia pehon nasida ma Jesus tusi. Di labang matangan na dohok pakna. Sabur ma mudari. Di pajongjong mamuse hau parsilangi. Gatung ma Jesus disi. Maraburam ma mudar sian pakna dohok tanganna. Dakpola makitir pakilalan nasida di nama sarsar mudar sian tangan dohok pakna. Uju dilabakot tu silangi. Marsurak nasida. Songon na mangulopon dung jongjong hau parsilangi. Jala gatung Yesus disi. Alayang go Yesus tu hatai. Bulus dorohana mangauhon sudesi taononi. Nunga takas dilehon ibana dirina. Hasahatan ninasa si taonon ni jolma. Alani dosa. Alay dunggaung ibana disilangi. Dang laos mauhom ibana. Marsuara do ibana pituhali. Sian silangi. Tabigima suara nai. Maredehita.
gatung Yesus dihau parsilangi. Bohina dohot pamatangna nung ngalam mamotar alani lojana. Lau suhut nung ngagudang mudarna nadurusi. Deba mudarnai mardek dekat tutano. Deba laos mangipal di pamatangna. Alai laos adong dope nai baru mabaor songon bogas ni labangi. Daktar paidaida sasitonga berni ni parniahapan nai. Alayang guaka nama persilakon ibanai. Songon nahisar do bohina. Daktarida idaon naluja nasida manganakohi doluhi. Lasroha nasida jala sobu pakilalanna mamereng Jesus nama naon ada disilangi. Hape dinasongoni si taonon di Jesusi jala songoni pangalahoniaka nama persilakon ibanai. Marsuara maibana manuarohan suara parjulu sian silangi didok. Alea mang marpamuati maroham mida nasida. Aidang diboto nasida nabi nahen nasidai. Narikot matok tangiang ni Tuhan Yesus. Sugut manuguti nung ngalawi bana tubalian. Martangiang sahalak ngadisi. Dung dilehom mangan 5.000 halak. Dipamuli na toropi. Jala sisian nape nungga disuruh ibana. Pajolohot tubariba nakok maibana tudolok. Sasadasa martangiang disi. Martangiang ibana adorak sobongot tuget semane. Toluhali ibana martangiang diget semane. Tangiang ido na parjolo ruar sian ibana. Dung gatung dihau parsilangi. Tuksoboy do abbaton ni manang aha. Parsauranna. Hasadaon na tu amai. Bulus nai hatani Tuhani. Maddok. Dang diboto nasida. Nabinahen nasida. Dang diboto na toropi. Haleaot dohot hapariron na pinamasa nasida tu Jesusi. Dang diboto akka malim dohot situan na torop na binahen nasidai. Dang diboto akka parise. Gudang nai tahe na maoto alani portibion. Gudang nai akka na marguar bangso di bata. Akka paddi agama. Akka sipajuluod di masyarakat dohot si hatoropan. Na maoto na jujud dang mamoto. Manak Paulo so diboto na binahen na tutuhan Jesus. Alay tung gugodo suara ni Jesus na martangyangi. Tangiak pagiduan di hasisaan ni dosa doi. Bagido hasisaan ni dosa ni akka na mangaliay ibana. Na mangalicigi ibana. Naik patar tu saluhut jolma. Pabuah hasisaan ni dosa do silang ni Jesusi. Doho doi hasisaan ni dosaku. Dosa muna, dosa tak, jala silangi mangalinggomi ngolum, ido mual hangoluan, maredehita. Arong dosa damuali, kinamar dosa. Didok rohana sida ikop pasobohod do Jesus tu parjahat jala pardosa. Naik makulipi hajahato do dosa nasida. Di parsilakon nasida do ibana di toga-toga ni 2 halak parjahat na subalin. Takkas don yang didok silatus nasodong dapoca salah di Jesus. Takkas do murah atusan di halak pabuah siti dangi gap-gap do naidok nasida taringok tutuhan Jesus. Ay didok diorai Jesus nasida manggarar guguat tu kesar. Hape takas do idok Jesus lehok kamu tu kesar nasian kesari. Didok mangguturi ibana di Galilea, Samaria dohok di Judea. Hape hadameod do sian ibana. Alai di bahen nasida akal-akal.
di bahen si pahoto laho paleahon Jesusi gabe di tonga-tonga ni parjahat ibana di parsilakon dak pola macua ibana ay nunggaradi ibana di pasobok tu parjahati ay naung radido ibana majalo dosa ni portibion ape tu ibana radi ibana gabe dosa nak pedang mardosa radido ibana sikata disilangi nunga sokoni haradion di Yesus hape dohok dosa dasian na targatungi mangaleai ibana songon pangaleai niak ka soldadu na paururu ibana marsine yang do ibana madok tu Tuhan Yesus aidang Kristusi ho palua madirim nang hami atong alelaos di hati haido dia lusi dongan na targatungi ibana didok dang dihabiari ho hape de bata atik perap hona uhum hita uhum nati gordo natu hita ay tajalo upa ni pabahenata alayang ko ibana dangadong diula na soture laos huhu madidok tu Yesus o Yesus ingo tau ia dung sahat ho tu harajau mi di dia dohita nuaing pardosa dohita rap dohot ho abang rap dohot ho inang dohok parjahat da bagaliai Jesusi manang rap dohok parjahat na manadda dosana jala pasahat dirina tu Yesus dohot ibana mahita saunari rap hita makilala jala mangokku dosata asa dohot hita taruli di hata ni Jesusi hata na paduahon jinohon na sian silangi situtudo hata kotuho sadariodo rap doho tau di paradeiso marede hita nunga lam gale Tuhan Yesus nunga lam suda gogona lam manitak muse mohop niari daktar tao mohop na molotonga ari disi maniak madihilala Yesus sude pamatangna hapedang tarhahuasa subui humusor tanganna naung hona labang disilangi diri pudo dopak hina haci nai rohana dohok pakilalanna hape toktong do ubal ga holong na tu jolmai ubal ga holong na tu hita ubal ga holong na tu inana dohok sisianna ai di parrohahot dope inana dohot sisianna na adong disi toktong do ubal ga holong na tu jolma ubal ga holong na tu au tu hamu tu ho inag tu ho amang ubal ga holong na sian habir nitoni didok Yesus ma di ma inang anak mi huhut didok tu sisianna di ma inang mi di tonga-tonga ina toropi adong manak piga paropuan na makkaholongi ibana mangihutton ibana saha tu Golgata anggu akka sisianna holan si Johannes sisian haholongan ido na mangihutton ibana tu Golgata laudo sude nasida maporus dibering do Yesus akka paropuan dohok sisian na sahalaki di tonga-tonga ni natoropi dang habatan na haciti ibana mamereng inana dohot sisian na dang habatan manangaha ibana mamereng au dohot hamu suara na parjulu suara tu amaidoi mangodihon akapardusa suara na padua hotu akapardusa na manopoti dosana doi mangalehon baga-baga haluahon suara na patuluhot tu akana porsia doi padumuhon na sida songon keluarga ni Kristus manang akaise na mamerek tu silangi manang akaise na patutoru diri tu silang ni Jesusi di bagasan haporsiaon
nunga gabe sada keluarga nasida ima keluarga ni Kristus. Daktar swadahon si Maria so anak na Yesus. Daktar pasiding ibana pakilalan ni ina pangitubu mamereng Yesusi. Buhado pakilalammu inang out di pabereng bereko ridang ni siubiommu songoni. Buhado roham amang out sura sinuan tunasmu songoni. Sai songo sabilu namaneat ate-ate dohot pusu-pusu namasa tu Tuhan Yesus. Sai songon asom na tinek tekkon tubugang suarane Yesus tunasida. Alai sian nasa gogo ni hapor siaon ditangihon nasida suarane Yesus. Ay olak ni ima dijakon sisiani si Maria tujabuna. Mare dehita. Marsaringar sian hau pinar silangi suara hasesaan di dosa. Nunga tarbegi baga-baga haluaon. Nunga dipadiri keluarga na baru, keluarga ni Kristus. Sudei di patu-patuhan Yesus adorang sosahat tu hosniari. Di hosniari di pukul 12 arian. Makolom masadok portibion. Luja dua kana pistar sahat tutiki hamajuonon. Manakasi ahado namasa ujui. Sangado didok gerhana namasa disi alai boido ditotuhon na sohya masa gerhana di hati hai jaladak kiado pe masa jaladang boi masa gerhana sappe tolu jom ai sahat tu pukul tolu nama kolomi atong ahado namasa disi pabahenan ni debatadoi ulaun ni debatadoi nunga dia pehon sude dosa di jolma tu Tuhan Yesus tongod doaka sahita diusung ibana jala akka pardangolata di porsan alayang gorohatta madok debatado nama micang mamukul dohot pasipal ibana hape alani pangalosita ibana tartulang binahen ni hajahatot ibana mabugang ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasonangata jala binahen ni bugang na malum itahilala ayoddo di patu padebata humokop hita gabe dosa ibana nasotu madda dosa asa gabe hati goran ni dibatahi tadi bagasan ibana ala naung di bagasan dosa ibana nasotu madda dosa naing patuduhonon ni debata na marujung tu haholomo do dosa jala marujuk tu hamatean la suhud gabe tarida sudi makukubi bohina tu Yesus naung gabe dosai matanyari pe dangulo paruar sinodangna mabahet tarida Yesus naung gabe dosai dihilala Yesus do dada holan natino pai songon na mar siding tu ibana dihilala do naung ditinggal hon amai ibana ai tuk sotar padubu do debata dohok dosa tar di pukul tolu di ujung ni hahulumoni mar suara ma Yesus Eli Eli lama sabahtani debataku buasa tung tadi konom wau sokodi major bud Panginoon na didosai debata anak ni debata ditadikon debata dari tadikon ni debata dohita ala ni dosa alai ala naung tu Yesus ape dosata gabe ibana ma ditadikon amai asa gabe saur ibana dohot hita di bagasan Yesus di padame
jala dipadenggat debata dirina dohot jolma. Yesus do pardamyata, ibana do pardengganata. Mari dehita. Macai patardo di saluhut na torop pangajarion ni Tuhan Yesus pabua ibana do silehon haguluan. Gudang gunang padohat di hatahon ibana laho paadarhon ni. Ido nang nahinatahon na tuboru Samaria. Dina didok na out di botoho basa-basa ni dibata. Jala out di tadaho na mangido aek inumon siako. Rauloho mangido tu ibana. Dungilehonon na matuho aek na magulu. Na manginum aik sile honoki na sotupa mauas beiro di saleling-leling na ayanggo aik sile honoki gabe mual doi di bagasan ibana na babaor saha rodi hanguluan saleling-leling na gariada tahe dada holan ibana aik hanguluan alemar parbue do nang tuak kana porsia di ibana ai di dok akabatang aik na mangulu do na babaor sian na porsia diau. Alai nakpe ibana mual haguluan, nakpe batang ahek na mangulu, mabaor sian na porsiai di ibana, di johon ibana do sian hau pinar silangi, padohan na palimahon, mahuas hau. Bohadoi mahuas mual haguluan, songoni mahacit si taononi, nung ngatung kudang mabaor jala durus mudar siap pamatang na, manitak do muse mohop ni mataniari nama bahen mardek-dekan hodok siap pamatang na jalalaos marsapur dohok mudari. Songoni hacik na swadok si inumod di tangan na tuksura pe adok subui bahenon na tu pamangan na swadong dabui mangurupi sude dunga marsitading tu ibana asingnya kaburu-buru namar haga leoni doho si Johannes sisian haholongan nai. Nakpe mual hanguluan ibana, nakpe dang bauas be nama jalo si idumon sian ibana, alai alani hacit ni si taononi mauas do ibana, alai laos suhu do mauas ibana di haroro ni jol mama jalo pakokop nai, mauas ibana di haroro ni akan na hidobasan nai, mauas ibana di haroro ni akasisian nai, mauas do ibana di harorota saunari. Mauas do Yesus di harorom inang, mauas di harorom amang, olo doho pasobu uas ni Yesusi, maredehita. Lurua borngin mamuka arina mangihut dipukul onom botari doi masa pukul onom botari nunga dirajumi nasidai ari marsugut na di bagasan ha parironi di bagasan ha hacitoni nunga dihilala Tuhan Yesus naung sikop diulai bana ulaon pakokoponi nunga dihilala naing bongon ibana Tuhan matean ujung ni uhum ni debata ala ni dosa dihilala Tuhan Yesus ma naung sude sikop diulai bana di johon masian silangi nunga marujung parsirangan di debata doh jolma ai di bagasan pakkokopon na pinatupan ni Yesusi
nunga mardo mumuse debata dohot jolma di pakok kopon nai nunga dipadomu debata dirina dohot jolma nunga marujung huaso ni dosa nunga marujung huaso ni sibolis di bagasan Jesus sudia kana porsea margogo jala marhuaso madok lao mahobolis sian labukon nunga marujung laos marlapata doi huhud nunga ripas jala sikop holong ni debata mangulosi hita nunga sikop jala ripos asi ni rohana mamornohi ngoluta nunga ripas jala sikop jupa kita hangoluan ay nunga sikop ruar hita sian hamatean nunga marujung laos huhud doi jojo tu hita nunga marujung panu daliota tu debata nunga marujung hamalasota marsaor doho debata au hotu roham hacid parir paet do di tahun Yesus laho patupai maredehita. Ikon sa ibana ingotoku ujuna terpajali Tuhan binar silang binaturkom sai mawar mudar nai ai umoko di taruasna asadodamu seupana hai ditatap doawon di pandok nanungasun. Nungatung lu jatuh hatai, nungatung marsipal ibana, nungatung lam suda gogona, nungalu bisiat tolu jomi bana gatung dihau parsilangi, tugijang ibana dang marhasakotan, tutoru dang marhapiahan, ikon lam dirut pakilalanna, alai lam rucur pamatangna, lam maribak matanganna dohok pakna pangalabangani ruar mamu sebudar siani alai dang apala doras be aidung ngalam suda mudar siap pamatangna tuk sudedo pangotak ni ganup ha hacitoni di hilalaibana adong donian namanur dukko tuibana anggur namar saur pogu na dipake halak ujui sikak ni obat bius asa ummiran nian di hilala dagolo Yesus majalo ai ikon hilalaon na sudi uhum ni debata tu dosata di bagasan roha dohok pikiran dohok pakilalan na torang di hilala Tuhan Yesus naing marujung ma ngoluna naik pelehonon na madirina tu amai di bagasan roha na torang ibana dang bui pangotak ni si taononi mangago roha dohok pikiran na di parsauran na dohot amai jongjong mahita dungi di joho Tuhan Yesus ma abang tu bagasat tangammu ma hupasahat todiku dung didok songoni tosma hosana.
Dehita nomor 24 ayat 1-2.
Jadi idama laos dinasatok kini, mari bak mahire-hire nadi bagas joroi, sian gijang rodi toru. Di bagasan hama mati ni Yesusi jupang ma na idong ni Apostel Petrus, ay bangso na pinilit dohamu, hamalimon na raja, bangso na badia, home na ginonggoman na. Asatung dibaritaho kamu dengan ni harohaw ni ibana, naong majohamu siyan naholom tu hati uron halongangani. Lausongonido di pangukapos sada ayat onom didok, dijadi hoddohita gabe harajaon hamalimon di debata. Dungi humutal matanoi, marigat ma dohotakka batu mamak, muka ma dohotakka tanoman, dungi hehe madaging ni torop na badia, akan namudum disiga beruar manasida si anak katanomani. Jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta na badia ipatari dahon nasida tu torop halak di patari dahon do disi. Ia di hamamati ni Yesus nung ngatalu hamatian. Ala di papatari tu portibion dung hehe Yesus yan namate. Nung ngamate Yesus nung ngahehe bana jala nung ngamanaik tu banu agijang macai nal-nal disi holong ni tuhata paluahita siya dosa dohot hamatian dang gatung be ibana nuaing dihau pinar silangi dang jongjong be nuaing silang di Golgata ala yang go suara ni Yesus di silangi ikotok tong marsaringar di tonga-tongata marsaringar di ngoluta auhon jala alusi saunari nang tutiki naro maredehita. Midasi lang di Golgota.
Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajawanmu, say saot malomo ni roham di banu tongaon. Hormat mahami sedarion hangunuan siapari. Sisa madosa nami songon panesa nami di dosa di dona mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangucunan. Palua mahabisian pangago. Hai honapuna harajaon. Dohot hagugon, rodia sangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan di batama. Dohot parsauran ni todi porbadia ma mardongani hamu saluhuna. Amen. Amen. Selamat Jumat Agung Madihita Saluna. Diri dolok adui silang di Tuhani sapudar sapi jurdoi Jesus mate disi asamanum dibain sudeha kagondong rohai dibain itu kolo rohaki midasi lang di Golgatai Upasol hot diriku tusi Jopak surga pardalanaki Dileai jolmai silang ni Tuhani ape halua ondoi nang godang dosaki alai sesadoi dibain mudar nadurus disi dibain itu holong rohaki midasi lang di Golgatai upasol diriku tusi dopak